Ye pe Juif nu wo da mo di ba nu de pe. Ya que le kato plusika on wo ba se ka pepe de que kaka maklan dede ka le ten on do. E ten on ba e ka gba ya de fleuve sika. Ye wo yo bogo pe. Abraham su mu yika, yi da do negu me wa godo. Ye ko de ye upo yi lo go do negu. Ye Yesu ya pe. Ape ka le ten dede ka le me o me won ya zaka que me ye won ya godo negu. Kesa ke do nze ya to korigu ke yi ke kogu na zaka. Akale sigu ya kale man atana gbe me ze makabo do negu ke kago dede na wo do negu ba. Awon do de Abraham su mu kaka ke nwo ya do ewo katuru ye ka pie de kanze ba pa ende ya zonne na adianze ke kaza pa ka de ya dianze ka de na kaka. Ye wo yo bogo pe. Abraham ne idaka. Ye Yesu ya pe nu de. Abraham su ya mu kaka ya kare kaka Abraham su kanu ke kado Abraham ka wonu ka. Ke kaza nze jana ka monshe. Ke sa ke ten o amandata na apokade. Sa Abraham za yi za su ka. Ya kare ke po kade ya ka ye kaka sheba. Ke Abraham za ya kadaka. Ye wo pe de. Yi za to ta na ya mu yika wa. Yi do yo do sen ye mu atana na ka. Ye Yesu ya pe nu de. Kade ya mu atana ka. Kade ka atana ka nu ka nnoro kaka. Agemle ago yena gu. Yago mzu anu yena banugu. Minu ndeka yena mbo. Monaka ye ka nwoguma. Agemle ka toto nwuba. Yakare ka kaza kada na sotraka. Ye ka pile kaka deba dide wonkaba. Saka yeza mezamemu ebo kadu azibo yika yi ten won podo. Agemle ten won pozuoga ya aglu. Adoka muswanaka. Yi swaka aniyada. Agemle ye ne swa suda. Won wongo ye maza maten on pokale. Ye ka da mun ye ba. De mukaka poguba. Ye son ye sika ma. Yakare maten on pokale bao. Ka da modi mo wonagu. Kaza kadana ya atanaka ye wongo. Ye ka toto nwo baba. Ke ya ye zaka. Mewo meke atana baka. Ye toto awoba. Ye Juif nu gome nu ba wo yo bogo pe. Ape yi wo de ata na wo mazukru ba menu wo nu Samari menu ka ba medomu ika ke yina ya ye igu ya swaka. Ye Yesu ya yo bonu go pe. Yina ya bayangu maza ndana able ya ke ye kaza kable na buma maza mi ndi towo de mo agemne amon ne medu ye ode wa na maza ntaza domeka ke apokale ten de kade me ya nwoma ke ame ya blegu ame yido ga tontone de Yesu ya pe ye wo yo bogo pe. Ya ngodo ton de ode yina ya na ugu agemne bi za upo de no me ya da moju ame yido ga tontone ke sa ke Abraham wa atana we lo menzo gban wa ga en ya kale ke bi za ufie na de yide Abraham za ya gaba kabai atana we lo men gban wa ga de baba biza de muka ye upo le me ya da moju yido ga tontone. Ye Yesu ya pe nu de pe. Ya kanu de ka mana ande towasha ka ntowasi ya pobaka ka ye wulasi ke nda doka de sheka atanaba no ntowasha ke saka ka ado sa maza ado ya kare aponu de ma ado ke so aka me mun kapo de kado ke ado awoma ye na wogu saka ka je Abraham za ye ozogonde odo nutunyo ye osakadi ke yitum gble de yan da adegu ani kada. Ye Juif nu wo pe. Akwejan yi mo go kwanso ruba ke ye Abraham dianzeshe. Ye Yesu ya pe nu de pe. Apo kale ten de kade ogunke Abraham yi bo ke maza ade. De ya pe ye Juif nu wo gwosu ye wo pe wo za gwo ka ke ye egbren po ye zunpen